nang litum kado gabe herangke tu Aphan curo lo nang litum ke bang pot APHLC pen pini review committee a meeting dolo review alam kelang thu aku kelang thu voi ni tum election hon koposon no maga chepla lai ho alam detail ke jethan un et elang pini apor ka be pen job seta vote ke long hisab bang si ja semet en lo ni tum choro lo rong rop ke do town ke do atom phananta duk det atum heng choyor chot han choyor chot atum anta auto rickshaw ka solai atum truck ka solai atum gari ka solai taxi ka solai atum anta ne tum hanang rap dun lo खेती के क्लेम आर्थे कचोजोर हांसु कचोजोर थे कचोजोर तुमन तानी तुमन नंगराब दुनो आहुत पेंके एमेक्री लाप लपुआन तदु अथेमा दुक डेट अमुनित अतुम सिकाक के पेट तानी तुमन नंगराब दुन तिति नीली तुम में थांग के पैसा तंका बे APHLC के लापोजी रात अतुम नंगराब दुन पेन तंका पेंसी नीली तुम इलेक्शन ता चेदान दुन लो लाका चेदान दुन पेन थेगलोंग लो असन सन पेन अपोट टेम्परिंग असन अकाहिनो के क्लेम रूलिंग पार्टी तुम के क्लेम थाप ता दुन लो ला पेन अपोट नी तुम हाई उन एचोट लो सिता 2019 and inkan MP election hot nitum APHLC pen suri thom kep rasir kep so se chot anak nitum ke long non bangke rat atum nanga chetu dun pen jok lak isira suri throkner kep ra throksi nilitum Aphan bot nang pidat le suri लाख इसी रात सुरी थ्रोगनेर केबरा थ्रोक्सी सो सेला है लापान से तुम उलो लापेन लापु थकता को वोट बेलो EVM कांगपु पेटा दोलांग थ्रोक्सी नेर केब EVM कांगपु पेटा दो हेनोदाक को मत को पिपिलो ने मत इंगपु पेdet korkan thi penda do lapen ke bukajan penda do lapen ke dak along kaprek penda do la son thak lap jong si ingpu et lote ni tum lak isira suri troksir kep so sedat ji kelong ji ong inai sita ba lak hini do ke ji ni tu kelong ji lapot si lake ninga rong alam rat atum itum panang nang ke rap dun pena job lo rat atum nang ke rap dun puta lata ison lo sita ja semet ke rat atum cici ni lo je itum methang a party Anglong Arat Khilonjia Okhomia atum Adivasi atum duk det boy det atum a party methang a party a vete itum regun elo itum along ri long patta cerai un elo pokachini pena joksi ne to panang rap dun no nang itu dun klasik kadowe Aphan da chorolo la nangin dun chot atum ta kalilang nangin dun un e tum ta dolang halau so vote kipi army athema hilo pik pik ke dam nang atum du kilometer flick cap la po an ke dam nang atum ta du alang litum nang pidun un edet lo alang litum hanan ta chorolo kilometer akahilo kahilo 70 kilometers anda do rokom polling station kabe lapen ajaha dunge amen ningkan photrok lo amen ke je thap dun ji ka bori deta amen je thap dun long le det son ta do lo lapen tribal atum amen jasemet karbi atum amen abang la BJP sarkar atum delete barad lo ka delete pagela ka cancel lo ke than lo voter list along pen itu ilitum amen nang than pik khangyang lo lapen ajok ilitum ke hai thu the det si ki che tum a party si hai thu rong lo no apor dulang itum che dan unjilang la pot si rat atum Aphan la si aning chibinang po itum emethang a party che hai vek vete
ilitum edet lapen elong ri cerai un e langdam lote theklong po Bengal tabang TMC laki amethanga party lapen ke Maharashtra ta Marathi tum a party dolo Gujarat ta Gujarati ta party dolo Delhi asor tabang amethanga party AAP pu dolo lapen ke North East anatu Khasi Hills tabang amethanga party si dolo Nagaland ta amethanga party si dolo Mizoram ta amethanga party si dolo Asam bang analang non dosita kang duk lapen ilitum bangke non ingtang pon bom lo Mizoram ke amethanga party si hai lak hala dake bang amethang tum celang tek ser hala tum ke lasi ilitum ta char lidunang po la salong pini ke lasi nilitum jasemet ke rat atum han kachuro pini ameting pena jok ni tum churo lo nilitum labang so meeting along MSC constituency long cap ke nilitum APHLC tum si hijack na NC Hills mate Dima Hasao along bangke nilitum dam et un edet lamat si gorom pani umrongso constituency nilitum hijack no hamren ta hijack no so ching ta hai det lo so ching den ta hai det lo kor kan thi ta hai det lo singhason ta hai det lo lumbajong ta hai det lo sorupothar ta hai det lo nilip ta hai det lo lapen dwar baguri ta hai det lo netu pudam ette singhason bangke non MP ke hai amunit a constituency lo EM revenue omor sing tisul alang li rem to debt hadake neli si hai hadake non ke jeplang bangke lasi munit tum chini bom lo poisa pivaret aling le kidun galilo non ke hak ok papi chuvaret aling le kidun galilo hor pijun varet aling le kidun galilo munit tum chichini lo amit hang adet kapen amit hang ajat amit hang akhe cerai nanti po alam bangke cici ni pik kanjang la penon cici ni tu bom yela nilitum bangke la ke klem bom po paci ni ja pansi la si pini la po ansi rata tu Aphan churosi la bangso herangke ame along bangke nitum la po ansi kang kondo kardong atum manda punang kok po hemati atema kongres usi ke ceng mati di la ke 2012 na lom mezi jaseme ke ceng bo SIU ke doge 2005 aninkan pen ho Congress ke dila SIU ke ban ke Congress tum ke lai hui pen oposi non ke ilitum sakurita ve itum arni ka chodun dia thain anong ka chodun dia thain da videt loge non ke la pen a jok ilitum amunit riso okarjang tum bangadet kang nang etlo atum mi hetta haladak jurabat along Vinaya cement factory along Karbi so hamren pen alang lipan pilut jok lo arlu pilut jok lo nang arlu klem dam thapulo machine and off at lo aman alang lilut jok pen machine ako on to der amar pe kreng ha pe sek ha alang lipan ke phodam nang pe pot lo dak itung ka chong dat athai anda ka ve pot lo ke dila lasu ka chong dat athai anda ka ve pot si itum duk pig lo ahem aritan da vedet lo puchi chini lo non ke lasi lapo an hedi 39,000 2019 aninkan pen non 39,000 pen non ke 1 lakh isira suri trok ner kebra trok si so se avot itum long tam lo poisa ki pipen gali aning ke hang men si wang lo lagi phere re pin men si wang lo non ke phere tu te mu chot po non ke wang tu mu chot po adima BJP le power kali lo non ke central government ke nitum ke chinia teng ke BJP kali det po lage in nitum India block atum si nitum pu je pudonan kok lo adima nitum ta Aphan APHLC ke India block long si to kok kente
জংসি আংসং জংসি ইন্ডিয়ান ব্লক তুম জংসি পিনে সরকার গঠন পুলংতে লাদাখ নাংলি তুমহান গোপিনে আবার চাই নাং পিপনি মাসা লাথুকে পিজি লাগে ni tum ning thelo ili tum ko an ba ke claim un la lo akam ba ke di ko an lo lam ning je dun un ko an lo itu ka peklang dun un lai no sir thelam la Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma ka kaninje la press meet with kaninje do particular religion atum ke BJP against loksi ke claim ko kam ke claim la pen BJP aphan vote pipe pu la bangso ko thang nang hin pilo pu party ka Himanta Biswa Sarma ki pu bange la ta hok lo la particular religion alangli ta hala daksi do dun lo alangli tum bangke la tribal lo akur kang dei pu logi pu adivasi to ma pha akur kang ne shudra to birudhe lokse claim la lang litom bangge la pen alang litom bangge pulo dharmo alam peli nang ne pulo BJP tunge dharmo alam ka ningje lok ban se election je pe hai kalima galang ahok loge di lage hindutto pulok si ningye ke di lage lahele amasi la si alang litum si la so kamang ge claim lo ধরম আলাম বেন লা পলিটিক্স পাথুকে alang litum BJP tum lo lage ধরম আংবং চারবো দে দে জিনিস bang kapachar woje pan lok se claim lo neli ili tum si cheri nang ko lage tum thorom APHLC penge dhoroma teng dhoroma natu pen le tu ge dam kali lo non karbi atum dei non karbi kali lo tribal atum non 1,87,000 nang pi har nitunge karbi atum christian ko an lo do ha 20,000 lo ne 50,000 lo ne ana ajagan ne ka christian ta kali lo khala tum ke karbi kusinai pi dun lo gante itunge dhorom chelang le det lo tum mangi karbi ko akhai se chelang lo lapen kuki pus ke chelang lo adivasi pus ke chelang lo lapen naga pus ke chelang lo itunge dharmo le chelang kali lo ni tum mangi a ho kalam lo lagi